Oh, ta kap di yang. Muktwi kwlaio to na. Sami abo nang saka muktwi kwlaio. No. Sana jora sakhe thango. Oh, yang kabui tongkha ta. Ako ta kap seri yang. Tam phal yang. Pa naithotok tongkha yang. Bubar ba. Naithotok tongkha le. Saichung no tano na. Saichung da tan. Nang saichung da nani ni chwla tongkho. Chwla thwijak. Oh, chwla thwijak. Hingke nang saichung no chao? Bwsa kaisa to. Bo chariya de ba bwsa? Bini bwsa ba chamaya. Oh, paya ta. Chamaya. Oh. Hingke nang saichung chao yong tabo? Oh. Hingke bahai aswk saichung to aswk nangno samung khaima chakha ta na. Bwsa chwla. Bwsa chwla to ta hini. Oh, samung khaya de ma. Ang se ma charu. Samung khaya. Hai re. Ma chaya, ma chaya, ang se ma charu. Phan kwrak khaimaya lengmani tongo. Oh, nini chwrai? Oho. Oh, kisa sak hamya ta na. Phan kwrak khaijamaya. Lengmani to hamya phurugo phera pa phuru bathagwi toro kha tako. Oh. Ta mokol tamung yong nini? Hai? Mokol tamung. Mokol kuno dang khno. Mokol? Tamung yasa ang ko jakhai. Muktwi kwlaio. Haino tamo samang da? Mokol siyari. Tei abono mokol kisa hamtaya to na? Oh. Siyari, siyari. Yang naila, yang nahala. Oh, yasa se yang kisa am kubla ha. Agi, agi ni simi dam te? Ngai chiklo sing. Oh, yasa kisa sikon hai no kota. Yang ni siyari siyari. Hingke nobar nangkhe tei se bari nai bwla ha. Muktwi haino hai tong ta na. Muktwi phaima hayung ta, phaila phaiya muktwi phaima hayung. Oh. Ai ke hu ta ko siyari siyari ka ma hu. Ayang khe kaham no na. Hingke nang se sari ma toni o. Kitam khaina sa. Hingke aswk bwdwi khe kosto khe aswk nang bahai sari mana sa. Daily tamo khaiba nang nok se simi tano. Kitam khaina. Tumorok bwsa phalman ba kongsa tabuk. 10 mota 100 rok. Oh. Hingke oro koi motha tong? 10 mota. 100 sina. Hingke 100 bai tabuk tamo manai. Mairung se charo na tata, mai bwsai le chalai maya to. Posa sobai chwng. Mai khe tong rok. Hingke mangso moiso rok jora chanani ta na. Mangso bwsai maya, ang buihai bwsai maya jani mangso. Nang to chai manliya. Bwrwi se wngkha hingke ba. Ano cherok chakha. No. Bwswk, bwsa to tong bwle. Borok to chanai. Hingke nang tini ni tamo obo, obo simi no? Nok se simi no? To tini no pai thang na nok se to. Daily da nok se tan? Daily ya, twi rok saro. No, arok. Kum bwthai rok tan. Arok phalo. Oro mang phalo. Joto borok phalo aro. Nok se bo jora lai thangkha hingkha. Boi nasa nangliya se. Pai bai kha ta mota moti na. Nang koita ni simi hai masa? Phungo de. Phungo aidrop. Oh, mo tini da tan nang? Tini. Oh, hingke koita ro? Sampra haduk bwkhak tani se. Oh, hingke oro haima ba balokha? Baloyo tak se. Oh, ta paijak no? Naigina ta paimya kan phalnai ta. Hingke nogo phalna tlangnai ta. Phalai da mano. Phalma ka, phalma ka, phalma ko nogo twlangkha. Nok, ta nok phalna chukya diba. Oh. Hingke rang khoksa kwrwi ta nini yago tabuk na? Sal thanta kai thanai te. Oho, hingke dibor ni khe mai buru chana sa. Dibor ni mai suda twi ha. Twi. Hingke dibor chaya no tongnai. Salo phaisa rok. Oho. Hingke sapung oro no tongna kwlai kha ta. Phungo to chai hai khe na bwle. Phungo kisa chai phai kha. Chaya mangsa bango. Tok khai khe se hai satung berai tong khe. Oh. Yang obo nang sega de. Thanda. Nang ya, nang de, nang de, nang de yang. De. Nang de. Jang thaisa nang lai anta nang ba. Kok salai to te. Amtwi rok khana khe belai dukho nango ta. Asa kosto khe nini bura khaima sina. Masa lang ya. Asak mai monoi Kormolala bwswk se naithok tong khna. Hingke huk khai tani mane mwtai nang kha tana. Oh, ta kap di yang. Muktwi kwlai o tana. Sami abo nang saka muktwi kwlai o. No. Asa kosto kaya huk khainani bwswk kosto. Kai kosto khe huk mani. Kosto khai. Chana jora sai khe thango. Oh. Bwsa balok kha thwimani. Takla bo 4 bosor. Oh, janja bwsai bo na, moi kwman ta yong na. Janja logi song ba. Bo bo thwikhe ang bo dukhu mankha. Oh, dukhu nangkha ta. Abo to chwng jotono salsa ma thwinai. Hai phano kebo swkang baksa wall wng laio. Hingke borok ba dukhu nango hai de ba. Kwthang tongma se kwmai thangnani hingke ba. Janja logi song. Abo jotono dukhu nanglai ta. Uho, yong kabui tongkha ta. Yong norok hamjaklai da kaijaklai agi. Bini bo hamjak, tamo hamjaknai tamo hamjakya, okra chakra se kaiyo se. Oh, agi khe amtwi ta na. Ako ta kap siri yong. Kita? 100. Ta phal de ang painai. Ang painai yang. 10 bonda, 10 bonda. Ang paijak, phaljak hinwi sade. Nwng painai diba? Era kintu. Thaka. Thaka. 100 khe rinai? Ha? 100. 100. Oh, koita tong? 10 bonda alu. Ita teka lekhai nai de. Motha ba ek soman. To, do. O 10, oro 10 ta tong ta na? Hingke 100 khe risinai ta. Hingke nini loss wng lak da? 100 teka. Koto koto wng na bwla ha? Khegwi naina da? Ha? Khegwi naina da? Bisa teka khegwi phunuknai. Khengya, khengya. Tata saya. Tei sino rok agini. Yang nekhlai na sa nekhlai to. Tei sino rok agini ble. Abo se yong ayango sabo tong. Naikhlai nai na. O nekhlai tongo. Ai khe tiyoi. Oh, bono se asa. Ang bono khoksa. O motha chikon, baksa chikon no koto hwnwi sao. Ai 10 motha kaya bo. Ai motha kombo 10 motha sai. Uyang rw taglak da. Do. Kok khoksa buji thiyo. Do nang kok ni kok oro to ri rohora na. Hai do ba. Rohora na. Bo to. Nwng tamo khe misa sa. Bo to pai talangnai to ulo nai bwkha hamya wngnai. Hai. Hai do ba. Bolai bwskang to thago nwng tani misa sa. Tani tatal sano. Abono ta. Do borok bai to manjak glak. Isor bai manjaknai ta na yo. Oho, abono ta. Chwng bo bai to yok maya. Ai, dormani kisa naisai tongna nango. Abono ta. Hingke yong ni kok khnaui. Ang tabuk oro 10 motha o. Hingke 100 teka na. Hingke 10 motha kaya. 9 motha wngkha na, 7 motha wngkha na na. Gobon 10 motha ang sai rohor kok kok sawi nang le rang kala khe tu. Uya Bhagwan, bo nang sai tha nung nai da. Ongya. Abono ta. Hei, u satola ang kwprama ang Bere lem ga kuma tanai manai nai. Hai nalai bisa katla thaga. Oke, bisa katla thaga. Oh, yong le bisa katla. Nung nogo tha tha lekhai lekhai kaya. Kaya. Gai. Ya, ang mate la puri bobo. Huda misa se bele bang bele tata se bang bele hingga nang. Mane aswk Isor no poito sao nang yong na. Gai. Do, do. Hingga aswk. Ekdom odor mo karna se bela. Yong ni kok khnai belai mane tongthok kha. Chwng Isor no belai khe poito chana nango. Hai de ba? Oye, nekhlai sa nekhlai tongo. Khokchama ba hamya. Hingke yong obo nini bagwi? Hai. Nini bagwi Isor nono rikha hi. Omo to 200 ble, agoi 100 ble. Nono ang 200 ri rikha. Ya, do ya. Ni mane Isor nono naikhlai kha ta. Ei dormo kisa manja jade. Hingke do yong sibai. Bwsa chwla ta khe bo bwsa chwla ya khe chai ma tong jade. Hingke yong do sibai, sibai. Chai tong jade. Sibai. Hai. Dayang nai khe dayang. To tongthok jak kha. Ai no khusi re ka mo khusi wng kha ta. Khusi. Ano sate ka bo something jak. To belai khusi wngkha na. Hingke tei kaisa kok, tei kaisa kok ang omo twlang ya yong. Nono haino se kwlang thango. Nwng tini kosto wngkhai nogo thangwi mai chai di, khana teisa phal di nwng yong. Tini nwng kosto wngkhai do, ni je chukmani. Nwng mungsa jaga le samungo chukthun. Bisi ri maya hwn phano ta. O Bhagwan ne, nekhlai le kok kusal ma sakalai janai, asirwad ma rwnai. O bolde dormo manai kha, nwng le nono maya nagwi kwlang jakha. Ai hinwi o Bhagwan kisa lai. Bor mar khlai. Ani je chukmani ta bisi to ri maya, 100 200 to tabuk kunu ya. Hai phano sabo le rinai tong ba. Sabo rinai tong, nwng kisa maya nagwi kwlang. To. A borok rinai to. Joto se janja pailaya, sabo le rinai rang tong phano se. Hwnkhe? Ri se rilaya. Riya. He, deba. Bono ang rang, bono 100 taka, 200 taka masale ang mangso pai ma chao. Abono ta. Ang ma chao. Bono re ang paisa ka ma chaya diba. Abo se. Abo se wansuk laio na. Kebo riya na. Riya. Nono oro aswk nang aswk bwrwi swk borok phalwi tongo. Kebo twi kaisa khani nai da tong. Leng khanayong. Kwrwi na. Kwrwi. Ya ko yong hwnkhe ang thangsino do. Belai belai khe tongthokma mankha o yongno. Kisasa bini khugo ang mwnwimung riwi bono ang twi kharika, phuru twi khanika, tei ani je chukmani rang kisasa ani yasi sukbai yapharwi mankha. Tei bini khukrokni mwnwimung nugwi belai khe angbo tongthokha, tei belai khe khakchangma mankha. Puila o hwnkhe bo ekdom dukho nangjagwi kabwi tongmani, hwnkhe paithago ang bono mwnwi ri mankha. Aboni bagwi belai angbo tongthokha bini mwnwimungrok nugwi. Abono tamo sanai chini bororok, obo hai jaga jaga kwbangma dukho kosto manjak. Biyal bikhata abo hai khe buri se bororok abo hai khe phalwi rok nukhung solilai ma tongo.